Zing tho ve le a in bol hi thil hlom tak ani thei thui sui le lokang kan tho ve le hian kan tak sakhol hi anung vek nga lem lo kan thisen an hiama cortisol sang chho mekin kan tak salum na hi in siam chho tran vel mek chaw ani tuilumin kan tak sa han chia hu thut khan kan lung le thisen kal chu an tho tur pa ngai ai na sa in kan tho tir thut ani ber kan thisen za ma fan thuta kan lung phu chaka he hian mitam tak chu lu hai luak chuak te siamin ni kho thelawa thut na thlen thei tho ve le in bol hian kan taksa in zan lama kan vun siam thatna na ti hnong tura tui ril a chhuate a tleng fai dai thin he hian dileng in vun ro na sa min siam theya ni sa do theina ti tlemin a thak neu neu siam du ani kan sam thleng an khoi thei cortisol in siam lai su khen samati phenga luvun mom ti bowin a ro vak du zan lamin bol ero chu a tho dan a let ling hlau thung kan taksa khola ti ha damaril ru ha a choka kan taksa lumna tok che in mut mai na siam thin nilenga than vut le bal kan khol khom kha tleng fain zan khuwa kan vuna bet tur chu aveng dai ani magdeu pakhat chu zana kanin bol hian in bol zo ve le khan kan taksalumna tinhiam ngal thin chu chon kan thlok kha mu hil turin a hril thin he taksada hian melatonin mutna tuiril chu pein muthil ati ol sama mut ati het bok thin ani